Le 30 avril 2025, le gouvernement malien de transition dirigé par le général Assimi Goïta a franchi un cap décisif en adoptant un projet de loi abrogeant 2 piliers du système politique national, la charte des partis politiques de 2005 et le statut de l'opposition de 2015, officiellement présenté comme une mesure de rationalisation de l'espace politique. Cette initiative s'inscrit dans une série de réformes institutionnelles engagées depuis le début de la transition. De l'avis de plusieurs observateurs, cette décision marque une rupture nette avec les fondements du pluralisme démocratique instauré dans les années 1990. Les mesures prises contre les partis politiques au Mali, notamment par rapport au statut de l'opposition, peuvent du moins s'expliquer par le fait que le Mali vit une situation sécuritaire vraiment particulière, sécuritaire en interne et menacée de toutes parts sur le plan géopolitique, qui explique ce genre de mesures. Le projet de loi prévoit la suppression du financement public des partis, un audit de leurs ressources et un durcissement des conditions de création. La fonction de chef de file de l'opposition disparaît, laissant les partis sans statut légal. Le texte ouvre également la voie à un mandat présidentiel de 5 ans renouvelable, une réforme perçue par certains acteurs politiques comme une dérive autoritaire sous couvert de transition. Donner la possibilité au président Assimi Goïta de briguer un mandat de 5 ans renouvelable une fois, ne peut se faire que à condition que tous les jeux politiques soient à nouveau réouverts, que plusieurs personnes librement et qui remplissent les conditions puissent compétir, et que le président ou le général Goïta ne puisse compétir que comme civil, c'est-à-dire qu'il aurait abandonné son treillis militaire pour diriger le pays comme civil. La réforme politique malienne recentre le pouvoir autour de la transition, affaiblissant le pluralisme et les contre-pouvoirs. Elle s'impose dans un contexte de fortes tensions sécuritaires et d'instabilité institutionnelle persistante.